Disney. Gornel i Cei Connah. Tu hwnt i bawb yn disgyn i Noah Edwards. Edwards yn ffigio. Edwards yn ergyd am i ddangen yr arbediad. Mi oedd Harry Franklin yn oed manteisio 20 munud o'r gêm wedi chwarae. A'r tîm cartra ar y blaen. Gwaith gwych gan Noah Edwards i lawr yr ochr chwith. Yr arbediad yn un da gyn Ratcliffe. Ond mi oedd Harry Franklin yn y fan ar lle. I rei Cei Connah ar y blaen. Cei Connah 1, Pontypridd dim. Kenny. Yn ôl i lwybr Declan Poole at Noah Edwards. O, hyfryd! O, hyfryd gan Noah Edwards. Na chi symudiad gan Cei Connah. A rwsyd rhywmodd Noah Edwards. O ongl hynod lem gan fod cefn yrwyd. Edwards. Harrington. Cummings di'r amddiffyn o'r Harrington unwaith eto yn creu'r lle ar gyfer y croesiad. Hawdd i Jordan Davies. Ond y clod i gyd i Ryan Harrington. Mi wnaeth o greu y lle ar gyfer y croesiad yn gampus. Cei Connah 3, Pontypridd dim. Richard Hunt mynnu'r fel. Joe Hunt. Richard, ei prawf o hyfryd. O, na chi gol gampus. Gan Pontypridd, Clayton Green oedd yna. Peniad i lawr gan Ben Hammond. Gwych gan yr ymwelwyr. Cei Connah 3, Pontypridd 1. Green ar croesiad. Jemet Hudson ar ergyd o na chi arbediad. Gan Andy Firth o'r foli. Gan Curtis Jemet Hudson. Mae mi gymroddi ar y cynnig cynta. A mi oedd angen arbediad o'r safon uchan y fan yna.